nathi xa eshiya abafundi bakhe okanye lungiselela ukubashiya, athi ndininika uxolo lwam, athi futhi andiniki ngokokunika kwehlabathi. So ezintweni zonke wanguThixo anganiphi uxolo, ngoba into ebhokotisa abantu abaninzi is not to have inner peace. Izinto zonke unganazo, kodwa if you don't have inner peace, de ube nempixano yangaphakathi, uhlala ungumntu ongcungcuthekayo nokukhululekile. Ndinicelela uxolo ke kuThixo, aniphe uxolo lwakhe kule ndlela intsha ngaphandle kukaNkosinathi. Apha ke xa sibe asimi njengezi-spokespersons zikaThixo, sisithi siyamazi okokuba kutheni enze ngolu hlobo. I do not want to lie, asimazi uThixo okokuba kutheni enze ngolu hlobo. Kodwa we stand here in the confidence of knowing okokuba xa kunje uThixo usondele. Asimisi ukwazi okokuba uThixo, ngoba he's not a predictable God. Yena akatshintshi, akaguquki, kodwa iingcinga zakhe ziphakamile kunezethu. So therefore, ebuntwini bam, I cannot even attempt ukwazi okokuba utheni uThixo esenza ngendlela ethile. Kodwa uthi ubrother Ntontela apha xa bekumnwe, uthi ningazenzakalisi. Mhlawumbi laa nto ithethwa ngumpostile uPawulos esithi kusenokwenzeka kwahlukaniswa nani okomzuzwana elikhoboka ukuze nimzuze ngonaphakade engaselilo ikhoboka. Kusenokwenzeka, we do not know. Kodwa into esinishiya nayo, ningazenzakalisi. Ngoba eyona nto ibuhlungu ngentlungu is that it makes you believe that you are on your own. Okanye no one knows how you feel. Intlungu inesakhono soku-isolata uphakathi kwabantu, usuke uzive ulilolo. Singalibali ungumntu onolunya, kanti umokamokana nentlungu. That is what pain does. And then it changes you bit by bit. Kodwa sizothintela loo nto, sizothi kunifeme lasekhaya nabantu abalapha okokuba zeningazenzakalisi. Yona intlungu ikhona, we are not naive to say akukho buhlungu. Kodwa into esiqiniseke ngayo, ithi iBhayibhile usondele uThixo kwabantliziyo zityumkileyo. And some of us are living testimonies of ukusondela kukaThixo. Akubalekanga ke okokuba ndicengceleze iBhayibhile kuyo le ndawo, ndinixelele different verses, mhlawumbi ezingathethi into ngoku kuni, kodwa ezintweni zonke zeniyazi okokuba even though you walk through the valley of the shadow of death, kodwa ukhona uThixo. Kukho amaxesha apho thina singazuba khona ngoba singabantu, singazufikelela futhi kule ndawo ibuhlungu, kodwa there is a God who sticks closer than a brother. Thixo ke makahambe nani, uThixo anithwale, uThixo avule apho kuvalwe khona. Ezintweni zonke uThixo aninike imali, uThixo aninike indlela zokwenza umsebenzi omkhulu kangaka. Siyithandaza kunye nani, ngoba imeko yokufa is not about ukufa komuntu kuphela, kodwa ine-implications zayo. Thixo ke makanithwale nakule imeko, ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Gildas